Éireann líana tá Eoghan Ó Néill, Ceannasaí Rannóg na Nuachta a Raidió Fáilte. Eoghan Fáilte go dtí an tlár? Go mai go Dan. Okay, is é seo ar géad aglah le bliain go le an uair dhearnach a rinne mar aglah learmuid faoi ultáil thuaisceart Éireann fitas an éideag. Sulla léiríonn muid faoi cúrsaí políteachta agus maidir le Acht na Gaeilge a dtuaisceart Éireann. Bhiste leat úsáidú a thabhairt dúin faoi cúrsaí go generálta a Raidió Fáilte na léionnta seo an? Well, we have Raidió Fáilte that sé mar dúirtú tamil baú bhí muid a caint bhí muid ag féimniú scala íseal le linn na pandéma is mé hen an ten duine den Éireann a bhíú an seo go buan agus bhí mis ag deanú cúpla aglah tuairisc agus clár nó go an lá mar sin bhí muid jabal an service i cynneadh a gáil agus daoine ag obair as balla go mai chur a chud clárthaí ar fáil. Ag tá muid an éisisin sa dóibh go bhfuil chud den Éireann ar ais ar one cynneadh sealaíochta go míon seal ag drama bhain agus seal eile ag drama eile. So tá muid cynneadh leis na sríanta ach tá muid ag follow déanaí an normal tuach. So tan chud is massa tásúla sé agin tan chud is massa den pandéma agus tá muid in sa Tuaisceart go general bhí mé maiile clia mar hapla an chatta siú caite trí láin sin agus tíon tú go bhfuil sé a bhád níos fadalaí ag bogu drún na normal ó jaasna matá sé ó bhuaí. Okay, leanimiid a roiig. An féidir rálam an bhfuil tú hain agus daoine eile a bhfuil simachú sa Gaeilge agus bhfuil aithne go dtórthú dtuaisceart Éireann sásta leis an méid a fógraíoch an teachann seo caite gur dlach rialtas na Breataine an ragracht maidir le Acht na Gaeilge a thuirse seach. Mar a féidir leis an feimlas a dtuaisceart Éireann é a cóirtaí Stormont Riviera bhí van bhar? Well, bhí Gaeilge an seo agus iad siad ag mollú sin ó bhí fiche agus a dé an a bhag nóhhair nó fiú ribbe sin. Bhí siad ag mollú go dúirí rialtas na Breataine faoi cabbaidil é mar an rud atá géisis léir. Go bhfuil binabethas agus daithil mhór ag go leor aontaachtaithe roimh éonrad agus go háid a Gaeilge a thuair aitheantas don Éireannachas is sa taobh seo tíre. Mar sin bhí scéal in na Gaeilge a géirí sin. Scéal eile bhí siad a géirí go ratha sé fríd an Tionól mar níor bhaile go méo ar drama an a bheith teachtasteach an tíomh an muid le bheith lé le rud an a bhain leis an phobal an seo. So is cinneadh during bonús Gaeilge go bhfuil sé sásta gur céim in sa Tuaisceart atá an is trú nach raibh de achmhain ag na haontaachtaithe bheith ag do lacu leis. Agus caiitir cefnear níon DUP a bhain a chur gnne Acht na Gaeilge ach a sé an UUP atá chur go tréan a gnne an TUV agus a bhéirne codhór an a main atá bail den na haontaachtaithe mar sin tá bhád níos mó an rasara na go ddíireach an DUP. Bonús Gaeilge deachad siad é seo mar céim hon tosaí ach bheith go leor agin agus go leor acu an Iris go deocha le muine na chur an bhacail rialtas na Breataine. You know, David is a sé ag cóantú a rinne siad an sin jaall sé go dúirid siad isteach Acht Gaeilge agus an sin níor hála sé mar sin. So cé go bhfuil daoine muineach beidir an éirí seo go dtigean rialtas na Breataine rinne siad early le reachtaíocht ginmhilú rinne siad early le reachtaíocht eile beidir go bhfuil rialtas na Breataine daréire an éirí seo go deocha leo agus gníanana siad bart a réir bréthair. An siad tú go raibh sin féin céalmhar leis an stócracht seo rinne siad leis an stáitúnaí Brandon Lewis agus an siad tú an raibh siad níos céalmhar an SDLP ar an gceist seo an dóileat ceist Acht na Gaeilge? Well, níl is aga bhfuil sé céalmhar dó nach raibh bé is an imeacht ama ach go muid sin ní hiaglann breithin is a thuirt go fáil. Níl annach gur immer sé cluthe cliste nuair a heig siad go raibh an DUP a féin nach raibh aon réa ag an DUP ach a bheith ag glacu leis an price a bhí sin féin ag iarú as a bheith ag ceapú céad air an nua agus Jimmer siad an cluthe sin iontaach cliste iontaach seaftúil ach an sa deireadh is sin féin agus an DUP a réiteas Taste Acht na Gaeilge
na party ela achawain in UUP and party in Cointis, party in SDLP, party Gini Rev Brabach, August Sinn Féin, ta she's in a ligger and enchin gur core Acht Gaeilge a bheith on. So in Sejuru a bhíonn bhí le réiteach idir Sinn Féin agus an DUP mar in the party is mó na party a bhíonn a bheith an focho chinneadh acu na céisna seo agus fágu ag na party sin a bheith ag teachtar córéiteach agus immartá sé sin gurú Sinn Féin gur immer siad na cartaí a bhí acu go mai ach níanaan sin is a rá go muid nó go bhí muid Acht Gaeilge go fáil na fiúin san óir be cudmhór ag brathir go dé an céad constaach eile a déag leis na héantaachtaithe chur an sa bhealach ar an rud. Okay, Landimiid roiige country cúpla ábhar eile. Tá taganmh seo a dhéanamh gcuin ag tarlú ag timpeall man le dé céadaoin an dara lás fiche a bhí an bheitheh agus tásúla gom nach mé cuid de ostáta ag an náman ar creafré ar radio ar maidir clé. An féidir ón anlis ar thuirt dúil maidir le cad is féidir a bheith ag tniú leis má éiríonn le Jeffrey Donaldson a bheith ina céad ara eile den DUP de saharn seo. Tuig am gúis sé dó dhéanta ag an am céine an teuci a thóir, you know? Well, January ach son a scaram with lack na Gaeilge is becordú ar a bheith glua gur be cé bhfuil arg war ar na politary siad an factus ar na sráidine is mó a cinenne an céis beá agus a cinenne an bhrú ar na politary an drám jarrag chunar na Gaeilge agus na grúpi éagsúla hí páirteach an cúrsaí intas ormsa agus tá mise ag play the cúrsaí Gaeilge ó bhí na lua 8 an a cúrsaí intas orm có farsaín có mór có líonmhar agus a bhí na scáftí a tháinig amach ar na sráidine a ríist agus a ríist eile có líonmhar agus a bhí na daine bhí páirteach in na factaí éagsúla. So sílim cé go bhfuil ard agus ardmhór in na man commerceide ar ró ar géis le politúirí agus na páirtithe caiimiid cefnú ar sé an príomh cinseacht go mbeadh Acht Gaeilge an na an factas pobl agus an factas atá tiomanta cudmhór ag pobl na Gaeilge ag an crí lár ach a bhalasteach cudmhór den phobal a gutsin agus a bhéine scír den phobal protestúnach a tháinig gur bhailó go mbeadh Acht Gaeilge an mar nar bhailó go mbeadh an sochaí mar atá sin sa Tuaisceart go dtíreach an cultúr agus a réir. Maidir le Jeffrey Donaldson an príomh-rud a dhearann for Jeffrey Donaldson gur n-achtófar eile atá an na gcomparáid Edwin Poots. Edwin Poots teag sé ón DUP bhí sé fréimhithe sa DUP bhí ahar chun tosaíonn sa DUP bhí sé páirteach an imachtaí an DUP ón na lua 8 an is DUP fríd agus fríd agus nuair tháinig sé go arbach ar Arlene Foster an céad rud ar níos sé na dúirt sé siar heag na luachanna tradition de codin DUP. Bhí an cuma ar an scéal agus ní bhuair muid ach fiche an lá dá so níl is agin an rúise go a bheith ag go siar ag na bun luachanna DUP an rúise go an páirtí a thuirt siar seachas a thuirt an tosaí. But sin an cinneadh duine a bhí an agus sin an cuma a bhí ar an scéal. Jeffrey Donaldson is n-achtófar eile ar fád tháinig sé fríd an UUP is duine actor mar gannne a dhéanann córéiteach le go leor daoine. Ní dhéanann agus Edwin Poots beidir a bhí níos junghuilte ina dhearcú tá Jeffrey Donaldson factor mar duine tá rubbog níos solúba ó thaobh an dearcú aige. Is duine a bhfuil tionathair mhór aige ag Westminster rudnach rófíor de Edwin Poots agus tá sin táhachtach go jocu leis an DUP ag Westminster beidir níos mú tionathair a imirt na mar tá sé a imirt le tamalt anuas. Agus le caiise ar sin ar fáid tá Eoghan níos fearr aige ins na fiche sé condé na mar bhí ag Edwin Poots. Tá Eoghan níos fearr ag Jeffrey Donaldson ins na ratan na mar bhí ag Edwin Poots. Mar hampla is creationist a bhí an Edwin Poots bhí a creidimh ionteach leidir bhí creidimh ionteach mór chun tosaí ina dhearcú agus níor réití sin le daoine áirithe in sa bhratan
fi dinians na fi sé conde mi comperdach for do the fosta be a wad mis fossa ag fanna Gaeilge mar hapla a bheith Johnny Grow le Jeffrey Donaldson am ra bhéo sé le Edwin Poots mar géirna le Polytorian sa Vratan ach an ten rud a bhaine Jerry na ní bhfuilmuid tastal ceart Edwin Poots agus nílas agin gajé mar a bheith Jeffrey Donaldson mar ní bheith sé in a féisir Westminster a hiú be sé in a ganara an DUP Hollywood Jo Arlene Foster mar hapla George sé gurú sé gurí ó Jerry yes tá sé an duna is liberally an dóm ach ní early a bhí sin a Ceannasaí an DUP began dí a bheith ag trid son an DUP a lá os bhí sé ionach jingwailte ionach ein Tuaisceart cefní na crocodile tears agus a rare an éis tá sé glóirte an is gurú sí liberal ach a rihan ama so and will Jeffrey Donaldson go of a níos costal le Arlene Foster na le Edwin Poots nulas agin ach bheith sa Chinneadh ó ma héasa de during go diggin sé go gaithé sé a bheith níos massartha na Ceannasaí a hui riva mar caithé an DUP a bheith tosnú ag mála ar eis na daoine sin a hui go hairithe ag páirtí an comhaontas ag an Alliance. Tá buil an go méid toghchán Tionól fógarthes na mína tá macarón nach bhfuil agus go nach méid an DUP cíbe ar atá an ag dul rais sa aimimeas? Well, an contour sin on agus mé héan Jerry mé seo le ní dóil an godála hé sin sin go méid se a rais sa Tionól sin nach bhfuil an seo ach clás ag an DUP le chuirniú go sé ionach láidir go Jeffrey Donaldson a go bhí ionach láidir toghchán láidir agus a réir agus go bhfuil acu tá sé chatteteach séar na Marshalla tá acu go méid codhór caintse an bhfuil an DUP an bhfuil fiúntas an an éis go siad skillse go bhfuil siad agus go séir ag mí fear na bliana seo nar hosí seo ar fáid hánig pobl ré amach lucid talk a rinne pobl ré bíon muinnig daine as lucid talk as ráméad a léirí go master ó mai cúrsaí survey an sa Tuaisceart dúirt sé gurú takeíocht an DUP an é titim dóiag faoin géad gurú siad ar an takeíocht le páirtí an comhaontas rud a bhí deacrachtaí gurú siad hen agus an Alliance Party har fa 7 faoin géad gurú sin féin ar 24 faoin géad agus chuir sin Jerry darlam hen is ciplam na rag an am chuir sin Jerry le Arlene Foster nar tháinig siad gurú an takeíocht an phobal den DUP ag titim agus go bhacha siad gur seans go méid céad ara ag sin féin go raibh siad caiimiid athraí Ceannasaí a bheith agin. Nes tá ag Jeffrey Donaldson bhfuil an DUP lug tá aige go gaithé siad a bheith chuirniú ó go bhfuil siad a toghchán ionach láidir a gcinne an protocol a gcinne na gcuidige agus a réir ach tá aige má bhí an techan an a mí dhearú an uair cailí siad agus cailí siad go tobasteach agus níor bhaileis a bheith ganas ar fáirtí agus tíbhtí do gahí go lei gan agar deanta agar an fáirtí ar an bhla go bhaileisina go méhar a bheith trid techan go méhar a bheith ag trid techan mar hapla a farmánach áit se bhfuil codhór nibs an eol a thirh an ballach ar caiisiad le Arlene Foster níor bhaileis a bheith golam an techan agus sílim má hen siad am an techan íci sé go díras Ceannasaí an DUP go donna má bhí an techan lua tá ag sin fion sin tá ag rialtas na batne sin tá ag ahantané sin agus Jerry hen beidir bhfuil me mí teart ach Jerry hen nach bhfuil a géist ach imirtas fáil leis an rud a lig fa ó táid gan na henstúide a thuirte nuas man a bhaimid ar sasa. Louis tú pobl re a bháin an sin de réir na pobl rethna bei sin féin mar an fartaí is mó taréis an cé toghchán Tionól eile cíbe arm ar darlóí sé sin is rud ionach mhóra seo a thaobh áthrathe i dtúisceart Éireann nach bhfuil? Well, the character really like an factor more tan Carlo is mean ta agus Edwin Poots a kaint margin agus a kaint Kevnahan no Kelleru no Comaru Kebe Focal Chi or Kid Blian o Bonio Tuaisceart Éireann agus Durche Kahe Antakti a Heskins
ní mór cod muid anis is minlach agus duna minlach in na minlí atá géis leis an éontachtathas níl muid in a móra níl muid in a tromlach a cúrsaí ó farste níl muid in a tromlach a deacrachtaí na hórpa níl muid in a tromlach fiú ag Westminster níl muid in a tromlach in san Tionól na in san Éireann Joe sé caiimiid a bheith réadúil caiimiid a hiiscint ní tromlach muid anis ní higlann rud eile agus a glacna leis go bhí muid iad agus sílan gur sin an áit a bhfuil Sinn Féin tá Sinn Féin well déadú siad a bheith an pháirtí is mó in sa Tionól ag an céad techan eile a ceimhna muidir tá pártí an comhaontais ag teachta dréis tá an SDLP de Eoghan an sin so ní bheith an pháirtí ní bheith an réal an pháirtí mar bhí na seachtóidí agus ribh sin tá na bhéanta sin hart so is cógúlaíochtaí a bheith a gceist in sa Tionól amach anseo agus beidir an rud is suntas í ní hé Sinn Féin ach an dói bhfuil pártí an comhaontais ag athrú an pártí an Alliance go siad a bhád níos oscailte de céis na naisiúnacha na mar a bhí siad in na seachtóidí na hachtóidí is na nóidí haci siad le cóthaíocht géige haci siad le Acht na géige haci siad le cuid na céis na atá táhachtach na naisiúntóirí in sa stad in sa Tuaisceart anseo agus sílan gur sin beidir an rud is mó a cinne hín súil go deochar láfasan le Sinn Féin agus an SDLP beidir a bheith ag teachtan tosaí agus ag teachtan tosaí in san Éireann agus in sa Tionól in sa Tuaisceart bhealach nar haol muid in san ama Jimmy. Okay. Chun teachta dro Éireann aglah an éon rud nó puintí óras eile ar bhaile de thuirt star néistóirí maile a léifí cúrsaí políteachta ó thuaí agus ó chias faoi láthair? Well, sílam ó thuaí gur an rud atá a gceist go bhfuil gur chuann sé iontas ar go leor agin cógasas atá rud ag athair leis an DUP. I mean, tá má bhachasáil agus siú do gé óga atá clachtaithe leis an DUP a bheith an pháirtí is mó like swinche siar gavin is a shade ag Westminster Jerry Harbour ag an Tionól gomalasko Jerry Harbour leis an DUP Jerry Harbour lo and sin harla RHI harla na Krogel agus harla tichim an Institute agus dar so níl tastal ceart an DUP ag na techain ó hen so níl mudintach níl ní higlan a tour a huair go húdrasach go déan takeíochta tá an den DUP tá sé trína cur bliana ó tastalú an DUP ach higlan a bheith cinse de nachhfuil an DUP an éis coláidir as a bhí sé trína cur bliana ó hen go bhfuil muid a feáil an rud a bhí a túr le fada an lá go bhfuil ré an DUP mar an pháirtí is mó an sa Tuaisceart ag teachtan Jerry. Sílan go dtiglann éis an a rá go muínach go bhfuil muid a teachtasteach logan amach nua nuair nach féidir leis an DUP a bheith ag túr nó a ghlacu leis gur a bheith an pártí is mó. Agus bei implachtaí agus in de go déan dói a Janan siad an grú in sa Tionól in san Éireann le rialtas na Bradna le rialtas na Éireann. Agus bei implachtaí mar a dúirimsa fan na cógúlaíocht nua atá go a Orbert. Bei an ciad techan eile inta táhaach ní amháin ó hiamh an DUP da go bhfeicimid beidir juú le ré an DUP mar an pháirtí is mó sa Tuaisceart beidir gur Sinn Féin a bheits ar an pártí is mó sa Tuaisceart. Ach fásta bei sé táhacht le feiceáil a bhfuil an UUP a go le hacht aráis mar faoi dúg bidí tan cumar ar go bhfuil siad a gurí níos leisre cinse tan a cuairthaí sort go maid an DUP an SDLP hannig chéidir aráis ag Westminster gahiach an Westminster ach colm ísúid ag siú go mai ar na main agus dar tá beocht aigen in san SDLP a réist agus bei sé táhachtach ar nó ag lánach in sa rud ar fáid an bhfuil pártí an comhaontí go bhfuil leanhaint a bheith tréisiú mar a hála in san ama Jimmy. So cé go bhfuil muid le go luairs fan DUP agus fan Sinn Féin tá ard sogansúir na pártí eile sin mar sin go sé ionteach táhachtach tá muid a feicáil logan amach nua ar falletiacht in sa Tuaisceart
agus táid beidir caithú baiag dáma ag arc an mór fartí sin DUP agus gan golóir ag arc na partíthe eile sin SCLP, UUP, partí an cointis, mar a bhéine tá an éagsolacht ré ag na votarí sa Tuaisceart nach ró acu go muí nach ró acu go húdrasach ó bhí, well, na seachtó díal.